I annan plizyer survey ki'n ganny fer dan Sesel pour kapab idantifye byen oubyen konpran byen sa term lapovrete. E zisteman, taler lannen pase, annan en lot ki ti ganny fer avek bann diferan barenm pour dekrir lapovrete dan Sesel. E ozordi avek mwan, mon annan Msye Didier Adam, ki analis kot Poverty Alleviation, ki zwenn nou pour li donn nou en pti pe rezilta sa survey e ki mannyer in ganny fer. Alors, bonzour, Msye Adam, konman sa va ozordi bomaten? Bonzour, mon byen, mersi, ou menm? Mwan osi, mon byen, mersi. Byen pas sa zournen papa yer? Wi. OK, ozordi nou pe vin koz lo sa survey lo lapovrete, Multidimensional Poverty Index. Wi. Dabor, donn nou en pe detay, kwa vreman sa? Konmsi en term en pti pe difisil pour dimoun konpran, dan son senplisite, ki savedir sa? OK, Multidimensional Poverty Index i en mezir lapovrete ki pran kont bann lezot laspe byennet, nou apel sa bann dimansyon, me selman ki pa pe pran kont larzan. So sa, an gro, ki sa Multidimensional Poverty Index i vedir. Konmsi ou get tou lezot laspe ki kapab fer dimoun tonm dan lapovrete apard ki larzan. Nou get li tou bann lezot laspe an konteks Sesel, e dapre sa ki nou, konman en komite teknik, nou annan en komite teknik pour MPI, in short, i MPI, nou annan en komite teknik pour sa, e sa komite in swazir, in deside kwa bann keksoz ki vreman relevan, ki nou kapab servi pour mezir lapovrete miltidimansyonnel Sesel. E enportan pour note ki mezir moneter ki baze lo Household Budget Survey, HBS, ki Biro Nasyonal pour Statistik i fer, i ankor la, i ankor egziste. Li menm li ki donn sa rezilta 2015, e nou sipoze ekspekte en lot rezilta byento. Li pirman larzan, savedir gete kantite ki en lakour i gannyen, son income, e kantite ki i depanse, e dapre en mezir, en poverty line, nou apel li, en serten kantite larzan, zot gete kantite popilasyon ki tonm par lao oubyen par anba sa laliny. Me selman dan sa konteks ki la, MPI li, i get bann lezot laspe, tel konman standar lavi, lasante, lanplwa avek ledikasyon. Sa i sa kat dimansyon. La, mon dir laspe lavi, me selman i kat dimansyon ki nou pe servi pour nou mezir lapovrete isi Sesel. Me ki mannyer ou kapab mezir lapovrete dan standar lavi? OK, dan standar lavi, sak dimansyon i annan son prop lendikater. Si mon pou eksplik sa, mon pou bezwen al akoz nou pe mezir lapovrete apard an term moneter. Par egzanp, nou'n fer li an term moneter pour en pe letan. Nou ankor pe fer li, i annan plizyer keksoz ki'n sorti apre ki nou'n ganny rezilta Household Budget Survey, tel ki logmantasyon saler, logmantasyon larzan sekirite sosyal, pansyon, ensidswit. E sa bann, me selman sa bann lentervansyon, nou pou apel li, i ase limite. I pa donn nou en portre an gro ki pe vreman arive. Akoz kot en lakour kapab pe inject larzan and so on, me selman si sa larzan pa pe ganny servi dan en fason byen, fer ki en lakaz i vreman dan en leta deplorab, si pa pe ganny servi dan sa sirkonstans, i pou reste en problenm, me selman sa survey larzan, i pa capture sa bout kot nou pe dir koumsa sa dimoun i pe ganny sa larzan, nou donn li sekirite sosyal, oubyen nou donn li welfare benefits and so on, gouvernman in fer provizyon pour sa, me selman nou pa pe gete ki bann zanfan kot sa lakour, oubyen anybody kot sa lakour, sa pe viv dan en leta deplorab. Me selman sa survey li i al focus lo la li. Bann keksoz ki, apard larzan, ki fer en dimoun swa i viv byen, oubyen swa i pa viv ase byen. E dan sa living standard la, oubyen standar lavi, mon war enn bann point, se overcrowding. E petet, par egzanp, dizon dan lakour, i annan tou dimoun i travay, trwa, kat dimoun, tousala i travay, me selman i fer ki sitiasyon pankor kapab konmsi ganny en landrwa reste, e ki fer ki si lakaz i de oubyen trwa lasanm, zot, byensir, lakour i overcrowded. Eski sa i tonm, i osi ganny klasifye konman lapovrete? Byensir, i pou ganny klasifye, pa konman lapovrete, me selman konman en deprivasyon. Savedir, akoz pour en lakour ganny konsidere konman i pov dan MPI, fodre i ganny deprivasyon, savedir i annan en mankman dan omwen kat bann lendikater. E dan sa kat dimansyon ki nou annan, Sakenn annan son set lendikater, an tou i annan 14 endikater. E dan sa sirkonstans, par egzanp, ou eksplik mwan la kot en lakour i annan sepa konbyen dimoun, zot tou zot pe travay, savedir finansyerman zot sipoze oke. Me selman zot napa en landrwa pour reste. Si nou get li lo en baz, lo en laspe selman pirman moneter, nou pou dir sa lakour i oke, nou pa bezwen fer okenn lentervansyon. Me selman an realite nou vwar ki zanfan napa landrwa pour dormi, napa landrwa pour fer homework, i enkonfortab dan lakaz, i koz detrwa problenm sosyal, kot zanfan i nepli kapab reste dan lakaz dan lazournen oubyen dan aswar, dan tar dan lannwit, i al frekante deor. E menm si sa lakour pe ganny larzan, i pe fail lo kote son lakour menm, i annan tro bokou dimoun. E mezir ki nou servi dan MPI lo kote overcrowding, i si ou annan plis ki de dimoun pour en landrwa dormi, kan ou napa opsyon pour en lot landrwa dormi. Savedir si en paran, si de paran pe dormi dan menm lasanm ek zot zanfan, me selman sa zanfan i annan son prop lasanm, i pa pou ganny konsidere konman i annan deprivasyon. Me si i napa son prop lasanm, oubyen ou annan plis ki de dimoun dan en lasanm dormi, then sa lakour nou vwar li i annan deprivasyon dan overcrowding. Be si ou le sa bann fakter koumsa parey ou pe eksplike la, mazorite fwa petet i pa problenm sa fanmir, petet en pti pe, nou kapab dir, posibilite pour zot ganny asiste avek en lakour, avek en landrwa pli konvenab, eski ou pou dakor petet ki petet si dimoun i dir pour dir dan sa ka gouvernman osi i kapab ed met dimoun dan lapovrete par zot planifikasyon? Premyerman, ler nou pe fer survey li menm, nou pa pe al rod egzakteman kwa ki pe koz sa bout sa problenm. Par egzanp, si overcrowded, of course nou konnen i overcrowded akoz i annan bokou dimoun pe reste dan menm landrwa. Me selman nou pa pe al gete si lafot sa lakour ki pa'n fer demars, oubyen si lafot en mankman kot gouvernman ki pa'n fer ase vitman. Nou pe gete kote problenm i ete ki pe koz lapovrete, pour nou kapab raport lo la, pour nou kapab al kot bann departman konsernen. Par egzanp, si dan nou sitiasyon nou ti'n vwar ki overcrowding i vin en issue, nou pou byensir met a latansyon departman ki responsab pour lakaz e later, pour gete ki mannyer nou kapab ede dan sa sitiasyon. Me selman parey mon'n dir, sa survey i reprezantatif. Savedir, menm si nou pe vwar en sif dan nou rapor ki dir koumsa en serten dimoun, en serten kantite popilasyon pe eksperyans overcrowding, nou pa pou kapab kot sa dimoun li menm spesifikman, akoz sa lakour, sa survey pou nepli reprezantatif. So, i pou bezwen mars en fason kot nou dir koumsa gete, la nou annan serten poursantaz dimoun ki dan sa sitiasyon, nou vwar li ase alarman pour nou fer en keksoz ase vitman pour deal avek. Be lo kote krim avek sekirite, ki mannyer ou eksplike sa enn? Sa i en kestyon ki nou demann bann lakour si zot in eksperyans okenn krim kot lakour pandan sa dernyen 12 mwan. E sa osi tou i afekte byennet en lakour. So, en lakour ki'n ganny kanbriyole, in perdi detrwa asset, i bezwen al aste ankor, depans larzan pour aste ankor, e osi tou annan son lenpak sosyal osi tou. Kot en dimoun pa santi li safe, tou dimoun, zanfan konman paran, zot pa santi zot safe, e i montre ki si annan ase safety dan sa lakour oubyen dan nou popilasyon antye menm. E petet ou dir mwan sa i enn parmi plizyer letid ki ou'n fer pour lapovrete, en. I osi annan enn ki ou dir baze lo larzan, e apre enn targeted kwa ki pe koz lapovrete. Be akoz ou pa fer li en sel letid? Dan plas fer trwa diferan, petet depans larzan dan trwa diferan letid, akoz nou pa fer li en sel, konmsi kot nou ganny en bon figir pour dir petet Sesel, 30% fanmir i pov akoz napa larzan, 10% akoz zot napa petet landrwa reste, landrwa ki overcrowded, akoz nou pa fer en sel? Letid lapovrete, oparavan in touzour en sel. In touzour baze lo the Household Budget Survey ki Biro Nasyonal pour Statistik i fer. Savedir, i baze lo larzan, parey mon'n eksplike boner. Sa i enn, me selman, parey mon'n dir, i limite. Ou pa pou konn ase ki annan an term sitiasyon lavi ki en lakour pe rankontre. Parey mon'n donn sa legzanp boner, kot menm si en dimoun pe ganny larzan, nou pa pe vwar ki son lakour i dan problenm. Akoz sa survey, household budget survey, i annan son limit. Parey nou'n dir, overcrowding, tou dimoun pe travay, pe ganny larzan. Nou pa pou vwar ki zot i overcrowded. E so, nou annan sa survey MPI la, li get sa bann lezot laspe ki nou, nou pa pe vwar, e ki nou, nou pa pe kapab deal avek senpleman par fer plis larzan available. Akoz fer plis larzan available, otomatikman, komodite i monte, e i pa fer vreman en gran diferans. Nou bezwen pran en lot lapros ankor. So, i annan plizyer fason pour deal avek lapovrete. E an term miltidimansyonnel, i permet nou bann MDAs, Ministries, Departments, Agencies, pour sey focus zot travay en pe plis lo bann landrwa kot i annan plis lapovrete, an term miltidimansyonnel. Par egzanp, dan nou MPI, nou vwar ki ledikasyon, highest level of education attained, i enn bann keksoz ki aparan, i annan en score ase o. I annan son leksplikasyon pour sa. Par egzanp, nou pou vwar ki i annan bokou lakour, nou kestyon mannyer ganny formen, i demande si ou annan omwen en dimoun dan sa lakour ki pa'n konplet segonder. I annan bokou lakour, i annan granparan ki pa'n zanmen kapab konplet segonder. So sa i fer ou score o. Menm si kekfwa i kapab paret en pe enzis, me selman i touzour annan en lenpak. En granparan ki ti en paran avan, ki pa'n kapab vreman konplet son lekol segonder, e petet i annan shortcomings lo kote lanplwa, e sa in afekte paran, e petet i kapab afekte zanfan konmela, son next generation. So, sa i bann keksoz ki larzan pa pe kapab vreman gete. E si nou ti pou konsern zis larzan, i annan selman en pti group MDAs ki ti pou kapab deal avek, Minister Finans, Agency for Social Protection, par egzanp, lezot ki ti pou kapab deal avek lapovrete. Me selman lapovrete, parey nou dir depi ler nou'n konmanse konman en departman, i en responsabilite partaze. So, i bezwen ase gran pour nou kapab deal avek sakenn en bout. Lo kote lasante osi, en lot, petet, dimansyon ki zot letid in baze lo la. Wi, lo kote lasante, konpare avek bokou lezot pei, nou pa get akse. Par egzanp, lasante avek ledikasyon, sirtou, bokou lezot pei i servi access to education oubyen access to health konman enn bann endikater, si en pei pe ganny akse, me selman isi Sesel, nou'n konstate ki akse i pa en problenm. Preski pa en problenm si ou mazin byen. E so, si nou ti pou mezir access to education oubyen access to health, then Sesel ti pou perform vreman byen, e pa vo lapenn pour mezir en keksoz ki vreman pe perform byen. Alors, nou'n swazir lezot endikater tel konman obesite, undernutrition, teenage pregnancy, avek substance use and abuse, lo kote lasante. Akoz menm lo nou komite teknik, nou annan en eksper lasante, kot nou'n vwar ki sa i kat keksoz enportan pour lasante an se moman, ler nou ti pe fer sa survey an 2019, keksoz enportan pour nou met dan sa survey ki annan en lenpak lo ki mannyer dimoun i viv zot byennet. So, savedir, par egzanp, si ou pe fer sa survey, ou pas kot en lakour, dizon, i annan trwa, kat dimoun kot sa lakour, de i obez, i annan en zenn ladan ki'n fer zanfan zenn, teenage pregnancy, i annan ki lo swa lalkol, then sa fanmir i ganny klase lapovrete? Wi, ou si, malgre ki zot annan, si zot annan en very big income ki pe antre? La ou nonm trwa, pour en dimoun ganny konsidere konman MPI poor, multidimensionally poor, fodre i ganny deprivasyon dan omwen kat. Be meton, par egzanp, ou'n dir, tou le kat sa dimansyon lasante, sa fanmir i fail lo la, then nou konsider li konman i multidimensionally poor, akoz lasante i annan en lenpak lo ki mannyer en dimoun i kapab etidye, si en zanfan i kapab etidye, si en dimoun i kapab kontinyen travay, kekfwa i pe ganny larzan, be selman eski ki i pou kapab kontinyen pe travay, e byennet i en keksoz ki pa konsern zis larzan. So, pe enport si en dimoun pe ganny en kantite larzan, byennet pa ganny, i pa senpleman zis larzan, akoz si mon servi ankor sa legzanp, si nou ti pe servi selman sa survey moniter, i pa ti pou vwar ki sa fanmir antye zot annan problenm lasante. Me selman ankor, sa survey i reprezantatif, so sa fanmir actually i pe reprezant en poursantaz popilasyon. Nou pa pou kapab al enterveni kot sa fanmir, sa ki la i annan son diferan survey ki fer sa, nou pa kapab al enterveni direk, me selman i montre nou ki lasante osi tou i en sitiasyon. E petet akoz, Mon pe mazinen, par egzanp, si dizon kot lakour, dimoun pe manz byen, konmsi, mon pa pe dir pe manz byen, selman zot pe kapab manze, lalkol, zot pe kapab, konmsi annan sa bann freely chosen behavior, konmsi sa ki zot anvi viv lafason ki zot anvi, e sa letid i prouve pour dir, be, mon a kot sa lakour laba, tan mon pe gete, nou kapab dir pour dir zot multidimensional, parey ou pe dir, pour, be akoz nou pa, dan plas servi sa lapovrete, napa en lot fason ki nou kapab, akoz petet dimoun Sesel, nou pou, letan ou pou al kot en fanmir pour dir lapovrete, lapovrete pour mazin, petet mon napa larzan pour mon sonny mon fanmir, pour mon pey mon elektrik, pour mon pey mon delo, ou konpran, sa lack of income ki dimoun pou klasifye li konman poor. E la, si ou pe vin avek sa, konmsi i pe fer dimoun si oule en pti pe konfize. Kwa ki ou pe dir mwan poor, ou konpran? Ou pa kapab dir mwan en dimoun ki pe day, i annan son transpor, son fanmir, pe manz byen, pe viv byen, akoz zot obes, zot piti in deside fer piti zenn, ou pou dir mwan, pour dir zot poor parey mwan, konmsi petet, akoz zot pa klasifye li, oubyen met li anba en lot non dan plas sa lapovrete? Mon krwar, lefe ki, par egzanp, nou pe fer sa diskisyon ozordi, i ede pour redwir en pe sa konfizyon akoz nou pe fer en awareness campaign. Akoz lapovrete, nou bezwen move towards pour vwar ki lapovrete i pa selman konsern larzan. Akoz lapovrete pa vedir selman lack of income. I dir, pa pe kapab manze, i kapab pe ganny, i kapab son lakour pe, income pe antre, me selman pa pe ganny servi pour manze. I annan deprivasyon lo kote manze. E i enportan pour nou konpran ki lapovrete, nou'n konmans li avek larzan, me selman nou pa pe kapab kontinyen li senpleman avek larzan akoz i limite. Parey mon dir o konmansman, i limite, me selman nou pa pe kapab sanz son non pour apel li en lot keksoz akoz sanmenm sa ki dapre nou partener, Liniversite Oxford, son terminolozi ki'n servi pour dekrir lapovrete miltidimansyonnel, e sa bann kalite dimansyon ki'n sizere ki nou mete dan nou MPI. E deplis, dapre the UN Sustainable Development Goals, the MPI i aparet ladan. Povrete i premye goal, goal 1.2 i lapovrete miltidimansyonnel. So, i en keksoz pe servi enternasyonalman, partou dan lemonn, globalman, nou pou vwar ki lapovrete i pa enkli zis larzan. So, Sesel osi tou nou bezwen get on board pour nou konpran ki mannyer pe marse. Be petet, ler mon pe get sa bann pwen, si oule sa bann klasifikasyon, mon pou dir petet partou Sesel, tou dimoun i pov. Akoz? Akoz naturally, konmsi dan sak lakour pou annan enn oubyen, dizon, trwa oubyen kat sa bann mank ki, sa bann. Wi, dapre nou survey, i 11.88 nou popilasyon pe eksperyans omwen enn sa bann deprivasyon ki nou'n mete, i annan 14. E dan sa 11.88, en tyer ladan zot pe eksperyans kat anmenmtan. So, menm si nou kapab dir, petet nou krwar i kapab Sesel antye, me selman nou survey montre ki zis, nou pa pou dir zis, me selman i 11.88%. I pa neseserman en pti sif, si ou pou konpar li avek 100%, i en sif ki nou bezwen travay lo la. Menm si ti zis 5%, nou touzour bezwen travay lo la. E nou lapros kot Departman Lapovrete, nou pe esey target li par sak dimansyon, e sirtou bann ki annan pli bokou problenm ladan, par egzanp. So far, nou'n konmans travay lo bann papye pour deal avek sitiasyon, par egzanp, pour lakaz, bann nouvo propozisyon, bann nouvo lide ki nou pe table, pour ledikasyon osi tou parey, e pour lanplwa osi tou nou pe eseye pour nou kapab anmenn sa lenformasyon out there pour kapab ganny servi. Akoz nou anvi i ganny servi, en lenformasyon vreman enportan ki kapab ede pour de kote pour tackle serten sitiasyon. Parey sitiasyon COVID-19 in vini, nou ti'n fer sa survey depi 2019, e menm depi 2019 in fer nou konpran ki sekter lanplwa enformel i annan en problenm. I montre nou ki annan serten kantite dimoun dan nou popilasyon ki dan lanplwa enformel. E avan COVID-19 ti vini, nou'n konstate ki si annan okenn keksoz ki arive, i koz sa bann dimoun pour perdi zot louvraz oubyen pa pe kapab travay, i pou annan en lenpak ekonomik lo nou. E ler COVID-19 in vini, nou vwar ki in souliny sa teori. E la mon annan dimoun ki'n dir i osi pe sizere akoz pa ti fer en sel letid, e dir kwa ki zis en matter ki nou anvi deny ki lapovrete i egziste, so pe plito kouver parfwa bann ka kot dimoun vre zot pov, zot pa pe ganny regarde, me parfwa sa ki deza i annan, i war li pe ganny lasistans. Sa i petet en teks ki dimoun in sa prenan ki dir petet lasanm par lakour osi kapab ganny klasifye konman dimoun ki pov. Apre i annan ki dir si ou'n deza pe ganny welfare ou ankor vreman dan lapovrete, ou ankor vreman dan lapovrete akoz ou en manman tousel ki pe travay ek de adolesan ki napa lasanm, ou pe pey en lakaz 3000 roupi, ki dan sa ka petet sa dimoun i demande kwa ki i kapab fer. Si nou pe dekrir sa bann ka koumsa konman lapovrete. OK. Pour, par egzanp, dan sa sitiasyon ki sa dimoun in ekrir la, enn bann rezon akoz Departman Lapovrete i la. E nou touzour pe fer active searching, nou pe al dan bann diferan landrwa, nou pe fer bann vizit, nou pe fer referral, kot nou, nou napa larzan kot nou pou met dan sa sitiasyon, me selman nou kapab anmenn sa sitiasyon en pe pli pre avek son rezilta ki nou bezwen. So, la bann sitiasyon vin kot nou, se sa louvraz ki nou fer. E lo kote akoz pa ti met tou en sel letid. Tou, en sel letid ansanm. Mon fek eksplike, i anmenn diferan rezilta. Sa letid lapovrete ki ti ganny fer, ki son rezilta ti sorti 2015, ki son to lapovrete ti 39.3 poursan, ti baze pirman moniter. E sa, a sa letan, ti gete konbyen dimoun ki pe ganny mwens ki 3945 roupi. E apre sa, bann lezot mezir ti'n ganny fer, par egzanp, ogmantasyon saler, ensidswit. Me sa survey li ganny fer tou le 5 an. E son next ki Biro Nasyonal pour Statistik in fer lannen pase, sipoze vini byento. Me selman nou pa konnen si sa 39.3 poursan, si i pe dir nou koumsa lapovrete in monte oubyen si ti'n desann. So far nou pa konnen. La nou pou konnen si lapovrete in monte oubyen desann an term moniter. Me selman moniter i limite. Par egzanp, sa madanm, sa dimoun ki'n text in dir koumsa, se dan sitiasyon kote i pe pey lakaz, ensidswit. An term moniter, dan mezir moniter, nou pa pou vwar si i overcrowded, si i annan zis en lasanm, si son zanfan napa landrwa pour fer homework, keksoz koumsa. So, i montre ki sa mezir, senpleman mezir ekonomik, i limite. Me selman nou pa pe elimin mezir ekonomik, i reste li. Nou pe supplement li, nou pe azout avek, pour nou vwar bann lezot problenm ki reste, menm si nou donn larzan, menm si gouvernman i inject larzan, i fer monte saler, i fer monte pansyon, i fer monte en kantite keksoz, akoz menm si sa bann keksoz i monte, pri lavi osi tou i mont anmenmtan. Zot mont ansanm sa de keksoz. So, i pa fer gran diferans. Nou bezwen tackle sa problenm dan lot fason. E letan mon pe get rezilta sa survey la, par egzanp, standar lavi 18 poursan, savedir 18 poursan popilasyon Sesel, sa survey ki'n ganny fer, i montre ki 18 poursan i dan, kapab dir, en pti pe problenm standar lavi, lasante 17 poursan, ledikasyon 34 poursan, e mank lanplwa 31 poursan. Ki pe dir sa poursantaz i reprezant, sa poursantaz dan sa 11.88. Nou kapab round li off la, nou kapab dir 12 poursan. Dan sa 12 poursan dimoun ki pe eksperyans deprivasyon dan nou popilasyon, i annan serten poursantaz, 17 poursan dan standar lavi, 31 poursan dan lanplwa. Konmsi i montre kantite sak sa bann dimansyon, nou annan kat dimansyon, standar lavi, lasante, ledikasyon, lanplwa, i montre konbyen sak sa bann dimansyon i kontribye dan sa 12 poursan. E nou vwar lekel ki pe kontribye plis. E sa ki sak sa bann. Me petet akoz pour zot ganny en vre lide nasyonal, konmsi. Akoz zot pa fer li, si zot ti pou fer sa survey, fer li nasyonal, ou pas kot tou lakour, dan plas ki ou pas zis 12 poursan, ki petet sa bann lezot poursan i kapab plis dan sitiasyon ki zot, i pa'n ganny atrape. Akoz nou pa ti fer li omwen petet kantmenm, dizon 75%, 80% popilasyon Sesel ti ganny enplike dan sa survey ki nou fer, se en pti morso, apre nou vin avek en rezilta ki, si oule vin avek en rezilta parey. OK, mon bezwen eksplik sa bout. Sa survey li, i reprezantatif. I reprezant 100% popilasyon li. Me selman sa 12%, i 12% ki pe ganny afekte miltidimansyonnelman. So, dan nou 100% popilasyon, nou pa'n survey 100% akoz sa i pou apel en census, Biro Nasyonal pour Statistik i fer census tou le 10 an. I en gro legzersis ki pran en kantite resours. E la, i sipoze pe al fer ankor enn la. Me pour nou fer en survey ki reprezantatif, nou bezwen pran en sample. Biro Nasyonal pour Statistik i pran en sample bann popilasyon ki reprezant popilasyon antye. E ler i reprezant popilasyon antye, sa vedir sa survey i reprezant 100% popilasyon. E dan sa 100%, 12% ladan i pe experience multidimensional poverty. E ki arive avek sa rezilta apre? E la nou anbark lo en prosedir awareness, me selman ki enkli montre ki mannyer pour itiliz sa lenformasyon. Par egzanp, mon'n dir avan, kot nou pe fer bann rekomandasyon, kote nou krwar, ki mannyer nou krwar en serten lapros i devret ganny fer pour nou deal avek sitiasyon lapovrete. Me selman nou fer li par dimansyon. Par egzanp, kote standar lavi ki konsern lakaz, enn bann endikater i overcrowding, nou annan keksoz ki nou annan devan, ki nou table pour ladministrasyon gouvernman kapab rod en fason pli byen, pli efikas, konsernan distribisyon later, konsernan loan pour konstriksyon lakaz. Par egzanp, si mon pou dir, annan propozisyon pour extra grant ki pou ede, kan en fanmir pe konstri son lakaz, i kapab menm fer anler lo son lakaz beton, ki petet pour son zenerasyon apre, oubyen pour li menm, li pour son prop servi fer biznes apre. So, i bann keksoz ki, akoz, par egzanp, dan sa sitiasyon, sirkonstans later, en zour, mon pa dir dan 10 an oubyen dan 50 an, be selman en zour, nou pou nepli annan landrwa pour dimoun kapab aste land bank, kekfwa pou nepli annan. Bokou pei ki'n fini devlope, zot nepli annan landrwa dan zot bann cities pour zot vann. So, real estate in take over, e dimoun i lwe, and so on and so forth. Sa i en keksoz ki nou bezwen konmans mazin lo la boner. E sa i permet nou vwar ki si nou pa ase soutenab dan sa sirkonstans, sitiasyon overcrowding pou kontinyen monte, sitiasyon kot bann lakaz i pa dan bon kondisyon sirtou, pou kontinyen reste. E sa i bann keksoz ki ou pa kapab tackle senpleman avek larzan, ou bezwen annan en zefor ki sorti partou, menm dan lo kote piblik, pour deal avek sa sitiasyon. Mon annan en dimoun ki, en text sa i dir, bonzour Barbara ek Ziggy, i pa mal, i pa ti mal pour zot al swazir kat pwen ki pou ganny, ki pou negatif pour zot dir zot la, akse pour ledikasyon e lasante merit pli byen konman en pwen mezir. Nou manz byen, nou gro, alor sa pa vedir ki nou pov. E en lot dimoun i dir koumsa, si en dimoun i obez, vedir i pa manz a tro kantite. So, sa vedir lapovrete pa pe antre ladan, sa dapre en dimoun. Multinational i koz akse, e zot sanze pour al target kat pwen. E mon annan en lot dimoun ankor ki li son text i dir, demann Msye Adam, nivo lapovrete dan Sesel i tro akoz Sesel i klase konman en high income country. Mon krwar ki gouvernman pa pe fer ase pour donn, dan mon pwennvi ozordi, nou annan plis ki 60% dimoun ki dan lapovrete Sesel, e sa bann lenformasyon pa pe ganny devwale e ganny akse avek petet piblik. Sa i pwennvi bann dimoun, byensir sak dimoun i annan son pwennvi diferan. Byen, sa ki ou'n dir mwan, sa vedir sa bann lenformasyon ki zot gannyen, zot apre met dan bann biro gouvernman, ki apre zot travay lo la. Par egzanp, si zot realize pour dir nou pe donn en lakaz de lasanm en zenn koup, menm ozordi zot konmanse san en zanfan, tre probab ki dan 5 an, annan de, trwa zanfan ki zot in tonm dan sa. Savedir pour zot revwar en pti pe lafason ki zot organiz oubyen zer bann proze gouvernman, si ou le. Egzakteman, egzakteman kalite keksoz ki nou anvi met devan. E menm, par egzanp, sa ki ou'n dir, i vin pli profon ki sa. Par egzanp, i annan dimoun kekfwa zot in ganny lakaz avek gouvernman, zot in aze, zot zanfan in kite, in al reste en lot landrwa, zot dan lakaz zot tousel, trwa lasanm. I annan bann mekanizm kot nou, i esanze avek en dimoun, en nouvo koup ki prezan zot pe al ganny zanfan, and so on, zot bezwen lakaz. So, i sa bann mezir ki nou anvi anmennen devan. E parey mon'n dir, parey nou bezwen touzour kontinyen fer dimoun konpran ki mezir moneter i la, i egziste, sa ki ti annan depi 2015, i ankor egziste, ziska ler son nouvo i vini, me selman i pa ase, i pa capture tou laspe ki fer en dimoun pa viv ase byen. Be eski zot monitor, dizon, par egzanp, sa bann rezilta ki zot anvoye kot bann biro gouvernman, eski zot monitor apre pour, mon pa pe dir pour dir zot bezwen enplimante, me selman ki petet zot bann konsiderasyon, zot bann keksoz ki zot in sizere pe ganny, swa pe ganny pran an konsiderasyon? Wi, sa ki nou anvi fer, nou anvi kontinyelman travay avek sa bann MDAs pour, ziska ler nou ariv sa rezilta ki nou anvi war. Me selman, to monitor itself, MPI i monitor son lekor, savedir nou pe fer li tou le 2 an, savedir next time ki pou ganny fer 2021, si posib pour fer li. Akoz, par egzanp, nou vwar ki avek COVID-19, petet en bon pe keksoz ki sanze, me selman nou prevwar ki 2021, nou pou fer prosen MPI. Dan sa prosen MPI, nou kapab vwar ki si, dapre sa bann keksoz ki nou, bann lentervansyon ki nou anvoye pour fer, si lapovrete an term lasante, ledikasyon, saler lavi, lanplwa, in monte oubyen desann, e nou ava war kwa ki'n ganny fer byen, kwa ki pa'n ganny fer byen, ki mannyer pou aranze. Be, si ou le la, fas a sa pandemik COVID-19, kot preske tou pei pe soufer ekonomikman, byensir enkli Sesel, kot nou ti pe swete ki petet touris ava retournen byento, me i pa paret pour that leka, akoz letan nou pe get Lerop la, i annan bann nouvo surge ki pe, bann ankor ki pe rantre bann lezot pei. Eski dan sa ka la, sa rezilta, eski i still debout la fas a sitiasyon pandemik COVID-19, kot byensir sitiasyon nou pep pou sanze dramatikman? Premyerman, mon krwar i vreman byen ki nou'n kapab fer li zis avan COVID-19 i arive. So, Sesel i nenport ki mannyer son lapovrete miltidimansyonnel ti ete avan COVID-19. E by the time nou fer sa lot, nou pou vwar ki lenpak COVID-19 in annan lo lapovrete miltidimansyonnel Sesel. E petet sa i kapab ed nou dan en fason pour vwar kantite i afekte standar lavi, kantite COVID-19 afekte dan standar lavi, kantite COVID-19 afekte ledikasyon, lasante e lanplwa. Mon krwar i ase oke. E of course, statistik ki Biro Nasyonal i fer, i touzour reste, pe enport sa ki vin apre, sa ki vin apre, i selman afekte sa ki vin apre li. Savedir. Be la, dan sa sitiasyon la, pa krwar nou merit annan en lot survey la, an se ki konsern COVID-19, sirtou la, dan limedya? Lo sa bout, mon pa pou kapab vreman fer en komanter si nou pou kapab fer en lot survey. Me selman, parey ou'n dir, parey bokou dimoun i kapab imazinen, keksoz in sanz sitan drastikman, petet keksoz ki nou'n fer zis avan li, i pa egzakteman parey an se moman. Me selman mon pa pou kapab dir si nou kapab fer lot survey la. Be letan nou pe get sa rezilta, petet dernyen kestyon, en. Letan nou pe get sa rezilta ki zot in fer lo sa trwa pwen, standar lavi, lasante, ledikasyon avek lanplwa. Wi, i annan serten fason kot dimoun li menm i kapab ede pour tir son lekor dan sa sitiasyon. I annan bokou osi kot i pou depan lo bann sekter kle dan gouvernman. Petet pour ou, kwa ki konsey ou ti ava annan pour sak endividi ki petet i tonm anba sa bann pwen, e pour bann lofis gouvernman zot menm ede pour nou vin avek en pli bon rezilta, si ou le, dizon ankor dan 2 an, si zanmen en lot survey ganny fer? Ok, wi, en lot survey pou ganny fer, e par egzanp pour bann departman gouvernman, bann MDAs, nou deza, nou konmans fer sa travay. Avan sa rezilta ki la, nou ti fer en pilot pour nou konpran ki nou kapab fer avek nou rezilta. E nou ti'n konmans awareness campaign, e nou campaign i ankor pe ale, kot nou pe bezwen al partou pour nou montre zot. Par egzanp, kan nou pou al kot en serten departman, nou dir koumsa be, nou vwar ki kot sa dimansyon ki relevan pour ou departman, lapovrete i vreman en pli gro problenm ki lezot landrwa. Nou anvi konmans la, sa nou bann sizesyon ki zot sizere, akoz ler en departman, en MDA pe travay, petet i pa ganny letan pour touzour lev son latet. Ou pou war partou, pour lev ou latet, pour gete kwa ki annan otour ou, e ki mannyer i afekte ou. E sa survey li, i montre ki mannyer bann lezot dimansyon, bann lezot endikater i afekte bann lezot otour li. Savedir, ou pou vwar relasyon ant, nou annan nou lefe, nou pou vwar relasyon ant bann dimoun ki pa pe manz byen, avek, nou pou vwar son relasyon avek overcrowding, nou pou vwar kwa bann endikater ki koz problenm pour lezot endikater. Savedir, i montre ou, par egzanp, overcrowding, si ou pran en legzanp, kot servis, ou annan en lakaz, i overcrowded, ou prezan ou zanfan i bezwen dormi lo sofa, me selman i bezwen dormi tar akoz i bezwen al dormi ler tou dimoun i fini get televizyon, e li ki fer dan sa letan, i al frekante, i al antre dan bann sitiasyon, i reste deor lakaz, i pa santi konfortab. I montre ki i annan en lenpak lo, apre i annan en lenpak lo son ledikasyon, i annan en lenpak lo son lasante, i annan en lenpak lo son fitir lanplwa. So, sa ki mon anvi nou konpran ki lapovrete miltidimansyonnel i anmennen. I anmenn sitan bokou keksoz, sa ki nou pe koz lo la, bokou dimoun pe dir fleo sosyal. I annan en lenpak lo fleo sosyal osi tou. E fleo sosyal i annan en lenpak lo lezot laspe byennet, e ki tourn an ron, i vin en serk visye. Ou pou vwar petet en manman ki annan en pti zanfan, i annan ankor de zanfan, i pa pe kapab al travay, akoz i bezwen reste avek son zanfan, akoz i pa kapab anmenn son zanfan kot daycare, e i pa kapab anmenn son zanfan kot daycare, akoz i pa pe kapab al travay. So, i vin en serk visye, kot nou bezwen enterveni pour nou kas sa serk visye. So, otan ki en responsabilite pour ladministrasyon gouvernman, i en responsabilite pour sitwayen osi tou. Me selman, nou, konman Departman Lapovrete, nou sipoze la pour nou kapab montre kote semen pli efikas, dimoun, oubyen lakour, oubyen group dimoun, oubyen bann dimoun ki ganny afekte par en serten dimansyon, i kapab pase pour li rezoud sa sitiasyon. Be, si ou le, from sa konversasyon ki nou pe fer, e osi dapre bann rezilta, nou pe vwar zis poursantaz. Dimoun petet ki pe demande, se dan plas vin avek poursantaz, akoz nou pa vin avek sif? Dizon, sa survey lo Multidimensional Poverty Index ti ganny fer, 300 lakaz ti ganny, oubyen 300 fanmir ti ganny interview, ti ganny pas atraver sa bann sesyon. Ladan i montre pour dir 200 zot pov, an se ki konsern standar lavi, mon pa konnen, 150 lo kote lasante. Dan plas pour nou vin avek sa bann poursantaz, petet ki, letan nou pe vin avek poursantaz, i pa pe montre dimoun son vre realite ki son sif li menm. Mon krwar poursantaz i montre nimero li osi, akoz nou konnen roughly ki nou popilasyon 95, 96 mil, e ler nou dir koumsa 11.88% ladan pe eksperyans lapovrete miltidimansyonnel, nou pe dir apepre 9000 a 10 000 dimoun pe eksperyans lapovrete miltidimansyonnel. So, mon krwar i ase senp, me selman, mon krwar nou kapab dan nou campaign fer li en pe pli understandable, ki dimoun i a konpran ler nou pe dir poursantaz ki nou pe dir. Mon krwar sa en bon lide. Wi, mon mazinen akoz petet letan ou pe nonm sa sif, dimoun i konnen nou annan 100 000, oubyen 90 000 dimoun, ladan 10 000 i dan sa ki zot pe dir. E mon annan en lot dimoun la, i dir i annan landrwa ki depi 2015, me zot in deza met zot lipye ater, an 2019, ni en survey zot pa'n zanmen fer. Pourtan annan transpor, mon santi ki zot sipoze pli aktif, ou pa kalkil 50 lakour pour en popilasyon 90 000 dimoun e plis. E apre mon annan en dimoun ki'n text, i dir, petet si mon konnen, ou dir mwan sa standar lavi in fini fer, ankor pe fer relevans avek lavi ozordi, si sa basic salary ki i annan Sesel, i ekivalan avek standar lavi ozordi. Dizon nou pran li avek valer dolar ki byensir fer ki nou roupi in devalye. So, si ou ti pe ganny 8000 roupi konman basic salary, oubyen 5000, ki son valer in tonbe, eski i ekivalan avek standar lavi, avek pri lavi osi, komodite ki'n monte, eski i en konsern pour zot dan zot seksyon, tousala? Wi, tou sa i keksoz ki nou bezwen, sirtou avek sitiasyon ki'n sanze la, in sanz vreman drastikman. So, dolar pa'n mont par 1 roupi, in mont sibstansyelman, apepre 4 roupi. So, mon krwar i keksoz ki nou pe get ladan pour nou gete ki lenpak i pou annan. Me selman sa i moniter, parey mon'n dir boner, Biro Nasyonal pour Statistik pou vin avek poverty line moniter ki pou reflekte ki mannyer nou ete. Me selman an term Sesel, par egzanp, ler ou pou get mondyalman, World Bank i servi mezir 1 dolar 99 pour konman en poverty line par zour. E Sesel nou pa kapab servi sa, akoz si nou ti servi sa, then ti pou napa personn ki ti pou pov. Nou bezwen servi en keksoz ki relevan avek nou. Sanmenm sa ki Biro Nasyonal pour Statistik, zot annan zot survey ki dan konteks Sesel, ki zot pran kont pri keksoz, pri komodite, zot pran kont larzan ki dimoun pe depanse. So sa i baze lo Biro Nasyonal pour Statistik, e sa i en louvraz ki nou tou nou enplike ladan, pour nou deal avek lapovrete an term moniter. Mon annan en konsern la, mon pou lir sa text avek ou, mon pa konnen si petet apre progranm ou ti ava le pran kontak avek sa dimoun petet pour ed li. E en dimoun i dir, "Bonzour Barbara, I don't know what to do anymore. Mon pey mon lakaz pour 7 an, mon reste dan en bedsitter ek mon zanfan, 6 an, 6 an plis, mon osi mon annan mon msye, mon apply pour later, bloke, mon apply pour condo as per young professional, bloke menm. Social housing pe peye, ankor pe espere pour 7 an. Mon zanfan pe grandi, ankor pe dormi obor mwan, pe demann son lasanm toulezour. Mon leker i vreman fer mal, nepli konnen kot pour ale." Mon pa konnen si petet apre progranm ou ti ava oule koz ek sa dimoun, oubyen Nou kapab, akoz, par egzanp, mon dir bann sitiasyon koumsa, bann keksoz ki nou actively search, me selman departman i annan zis kat zofisye, i en louvraz ase gro. Me selman still nou welcome bann dimoun ki annan bann konsern koumsa pour vin kot nou. Mon kapab donn email address kot nou sekreter, secretary@povad.gov.sc. Secretary at? At povad. At POVAD. POV? AD. POV? Non, secretary povad, sorry, pa at povad, secretary povad. OK, so nou ava met lo screen. Nou ava met lo screen pour fer pli fasil. Me selman, avan ler ou ale, mon a donn ou petet kontak sa dimoun osi. Si zanmen ou ti le koz avek li, oubyen ou ava apre, ou ava organize. OK, annan okenn keksoz ki ou le dir pour nou terminen? Mon zis anvi dir ki sa i en keksoz ki nou pou kontinyen vwar. Nou pe promot li lo medya. Nou bezwen annan understanding ki pe arive an term byennet, an term lapovrete miltidimansyonnel Sesel. Me selman, mon touzour bezwen dir ki lapovrete an term moneter i la, i egziste, i pe marse, me selman nou bezwen supplement li avek en lot keksoz ki sa mezir moneter pa pe capture. Sa i vreman enportan. E mezir miltidimansyonnel osi tou, i annan vreman gran lenportans. Akoz li i pli wholesome, ou kapab dir. Tou dimoun i enkli pour nou kapab rezoud lapovrete dan sa fason. OK, alor, Msye Adam, mon pou dir ou mersi pour vini ozordi bomaten. Byensir, nou annan bokou konsern vizavi sa letid lo lapovrete miltidimansyonnel, nou apel li. Me parey ou'n promet, annan ankor ki pou vini lo kote moniter pour nou kapab vreman konpran kantite dimoun, konmdir ou menm, ki dan sa bann mank, dan sa bann diferan kriter. Alor, mersi e pas en bon lazournen. Osi parey. Vwala, Sesel, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi bomaten. Byensir, bann diferan keksoz ki met dimoun dan lapovrete miltidimansyonnel, pa lo kote moniter, moniter i annan son lot ki pou fer pli tar, kot nou pou ganny bann rezilta petet pli tar pandan lannen. Vwala, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi.